Lakhipuronline putoksaba April ki tangkun mathoi nongmaijing numit ki Khomjinba Pao tabirase ahanbada maroiba pau seba na loba SSLC parikha gi result ngarang haidokre pass tobagi chang sada 93 taret oike राज्य की मुख्यमंत्री डॉक्टर हिमंत बिस्वा शर्मा ngarang Barak Tampak की मिखल गमरी लेनबा मिफम कया दा सरुक याख्रे ngasi केंद्र की होम मिनिस्टर अमित शाह सिलचर दा थुंगलरगनी जिरी इम्फाल लंबिदा ऑयल टैंकर सिंगदा नोंमै कापसिन बगी थौदोक अदुबो मोइनारबोन ऑयल टैंकर ड्राइवर एसोसिएशन न कन्ना जानिंग दबा फंगदोखरे मखल मखा थरोम कया गलोइना बांग्लादेश मणिपुरी छात्र समिति की निफु सुबा कुमन थरोम पांगथोखरे थांगजम मिसना चनु ने एडिट तोबा सैरेंग लाइरिक फ्लेम ऑफ द डिस्टेंट माउंटेन न्यू दिल्ली की शंकर भारती द फोंखरे मिखल गमरी लेनना वोटर सिंह पुगनिंग थौगतुना मफम मफमदा स्वीप कैंपेन पांगथोखरे अमसुंग लाइंग थौ सनामही थौगल कांगलुप लखीपुर की चही की मिपम पांगथोक्तुना अनोप बोदी सेमखरे हौजिक मपुंग ओइबा पाउ ताबिरसे सेबा न लोबा चही असिगी SSLC परीक्षा की रिजल्ट ngarang April की तंगकुन थांगजे निमित्ता हाइदोकले पास तौबगी चांग चादा 93.8 ओइखी पास तौबगी चांग असि ममांगी चहीददी 93.38 ओइखिबनी हंदक फेब्रुआरी की तांग 13 तगी हौकिबा SSLC परीक्षा की रिजल्ट निमित 95 की मनुंगदा हाइदोकलकपनी ngarang लाउथोखिबा SSLC की परीक्षा सिदा जोरहाट जिला की प्रज्ञा एकेडमी सीनियर सेकेंडरी स्कूल की महिरोई अनुराग दोलोइना मार्क 542 फंगदुना अहनबा पोजीशन पास तौकी बराक तंपाक की कसर करीमगंज अमदि हैलाकंदी जिला अहुम की मनुंगदा हैलाकंदी जिला न पास तौबगी चांग चादा 93.8 ओइदुना ख्वाइदगी हेना पास तौकी कसर की पास तौबगी चांग चादा 92.1 अदुगा करीमगंज की न पास तौबगी चांग चादा 99.3 ओइकी मोइरांगथेम देव सिंह मेमोरियल एकेडमी बिनाकांदी पार्ट 2 कसर की अपुनबा महिरोई कुंदा महिरोई 18 फर्स्ट डिवीजन दा अदुगा अमना सेकेंड डिवीजन दा यावरक्तुना चामद चामा पास तौखी स्कूल असिगी डिस्टिंक्शन अमा स्टार मार्क 3 कलोइना लेटर 94 यावरखी स्कूल असिगी माई पाकपा सिदा मैनेजिंग कमिटी की चेयरमैन मिस्टर रॉबर्ट केयर MC मेंबर सिंह अमदी हेडमास्टर रिटायर्ड मेजर PH मनिधन सिंहना हराउतयम फंगदोरकले सापोर मोइना हाई स्कूल की ओइना अपुनबा महिरोई कुंतरेता महिरोई कुन्ना फर्स्ट डिवीजन दा अदुगा तरेटना सेकेंड डिवीजन दा पास तौरक्तुना स्कूल असिना अनिरक सुबो ओइना चामा पास तौखी स्कूल असिगी स्टार मार्क अहुम लोइनाना लेटर मार्क 94 यावरखी महिरोई सिंगना माइपाकलकपा सिदा हेडमास्टर सवाइजम बलदेव SMDC की प्रेसिडेंट इंगुदम तरुण कुमार अमदी स्कूल असिगी ओजा सिंगना हराव तयamba फोंगदोरकले सिंगिरबोन हाई स्कूल की ओइना अपुनबा महिरोई कुनमरीदा महिरोई 19 फर्स्ट डिवीजन दा अदुगा तरुकना सेकेंड डिवीजन दा यावरक्तुना चामा पास तौखी स्कूल असिगी डिस्टिंक्शन अमा स्टार मार्क 5 गा लोइनाना लेटर 94 फंखी महिरोई सिंगी माई पाकलकपा सिदा स्कूल असिगी माइगेदगी हराव तयamba फोंगदोरगले राज्य की मुख्यमंत्री डॉक्टर हिमंत बिस्वा शर्मा ngarang बराक तंपाक की मिखल गमरी लेनबा मिफम कया दा सरुक याख्रे ngasi केंद्र की होम मिनिस्टर अमित शाह सु सिलचर दा थुंगलरगनी ngasi केंद्र की होम मिनिस्टर अमित शाह सिलचर दा लाक्तुना रोड शो दा सरुक यागदबा असिगा मरी लेनना सिलचर की मफम दा ngarang दगी पुलिस की चेकसिल थौरांग कया लोकटख्रे बराक तंपाक ता ngarang दगी लाक्तुना लेरिबा असम की मुख्यमंत्री डॉक्टर हिमंत बिस्वा शर्मा ngarang BJP की मिरेप सिलचर लोकसभा सीट की पोरिमोल शुक्लबैदा अमसुंग करीमगंज सीट की कृपानाथ मालागी दमक ngarang बोरखोला धोलाई करीमगंज हैलाकंदी यावना बराक तंपाक की मफम कयादा मिफम कया पांगथोकपा लोइनाना रोड शो दा सरुक याख्रे এইটো ফেজত ইলেকশন হব নগাঁও কৰিমগঞ্জত টাফ আছে কন্টেস্ট আছে আমি জিকি যাম কিন্তু শিলচৰ ডিফু দৰং আৰামত জিকিম ফাৰ্ষ্ট ফেজৰ নিৰ্বাচনৰ পাছত মানে কি ৰিজাল্ট পাঁচটা আমি পাঁচটা জিকি যাম আজি যিসকলে ইট ইজ 80% no you are under wrong impression the first phase voting percentage in Assam is 80%
never before so much vote has happened. It is a historic. Metricor result hoise 75% lora swali pass korise. It is a very good news. National Highway number 38 Jiri Imphal Lambida April gi tang 13 oil tanker singda nongmai kapsin mana chingba thokiba thodok adubu Moinarbon Oil Tanker Drivers Association na kanna yaning daba phongdokre haukiba sagol se nimita association asina pangthokiba pau gi mipam amada thodok aduda asoka panangkiba driver singda matik chaba khotipuran pinana batabi tawki hairiba lambi asida matik chaba security gi escort pibi dabada gi thodok adu thokpani haina phongdokladuna thangnari ba rajya sida asiguma thodokasi atei kayam kuina thoki kadagi haina khanglakli loinana asigumba driver gi awaba si athuba matamda Assam amadi Manipur lengak animakna jingsin biduna waroisin pubiraknaba Moinarbon Oil Tanker Drivers Association की म्यूट कांगबो सिंह सिना फोंगदोरकली झगड़ा चल रहा है, लड़ाई चल रहा है। वो सरकार वो लोग चलने दीजिए। हम लोग जो काम करके खाने वाला जो यहाँ से इतना तकलीफ करके तेल लेके जाता है, हम लोग को कभी गोली मारता है, कभी पत्थर मारता है। हम लोग को बहुत दुख है। हम लोग के लोग परेशान मत करिए। हम लोग महीना में 8-10 हज़ार कमाई करके घर चलाता है। इसमें हम लोग को डिस्टर्ब मत करिए। वही रिक्वेस्ट है हम लोग ड्राइवर भाई लोग का सबका। खुरमजारी असी मोइनारबोन ऑयल टैंकर ड्राइवर एसोसिएशन दगी अखोई ngarang chatkiba tang 13 ta kaimai road ta sokiba thodok to jamna ngai te haibadi अखोई ड्राइवर मैम अदुमाइना सोन मदो अखोई नुंगाइजदे मरमदुना चटकिबा लाख तोइबा एस्कॉर्ट मैम से खितंग कन्बीरगदी एस्कॉर्ट की मैमना करीगुंबा अफाबा लंबीदा सिनबीरगदी एस्कॉर्ट खितंग टाइट तोबिरगदी आइबदी कॉन्वॉय खरा सेक्शन बीरगा कॉन्वॉय खरा जामहलगा एस्कॉर्ट से थाबना फागनी आइना मैमदा निखिंजारी মণিপুরের মধ্যে আমরা একটা ড্রাইভার আমরা অ্যাসোসিয়েশনের ড্রাইভারের গাড়ির মধ্যে এরকম হামলা হয় যেটার পরিপ্রেক্ষিতে 13 মাস 14 মাস ধরে যেটা মণিপুরের মধ্যে ঘটনাটা চলে ওই ঘটনাটা রিপারকেশনটাই কালকে আমরা নিজে দেখতে পারছি এই জিনিসটার এই প্রবলেমটা আর কতদিন আমরা এইটা সহ্য আর কতদিন চলতো কারণ যে প্রবলেমগুলো আমরা পাই সেটা সচরাচর ড্রাইভাররা পায় তারা এখান থেকে লোড নিয়ে যাওয়ার পরে জিরিবামের গেট ক্রস করার পরে যে এসকর্ট সার্ভিসটা থাকতে লাগে যে সমাধানটা হইতে লাগে প্রবলেমগুলোর সেই প্রবলেমগুলোর সমাধানগুলো সেরকমভাবে হয় না আজকে আমরা অ্যাসোসিয়েশনের ড্রাইভার কালকে এরকমভাবে আহত হয়েছে পরশুদিন সেই জিনিসটা যদি সে নিহত হয় তো সেটার দায়বদ্ধতা কার যদি সেই জিনিসটা প্রবলেমটা যদি অ্যারাইজ হয় তাহলে প্রবলেমটা তো সলিউশনটা তো তাড়াতাড়ি হতে লাগে কারণ এটা সবথেকে এসেনশিয়াল জিনিস সেই জিনিসগুলো যদি সেখানে ঠিকমতো যদি না পৌঁছায় তেলগুলো তাহলে সেখানে ক্রাইসিস হয় তো প্রত্যেকটা জিনিস এরকমভাবে কমপ্লিকেটেড সিচুয়েশনে আর কতদিন ধরে সেটা 12-13 মাস ধরে চলছে সেটা কি আরও 2 বছর লাগবে সেটা কি আরও 1 বছর লাগবে সেটা আমরা একটা সমাধান বা একটা উত্তর চাই কেউ তো এই দায়বদ্ধতা নিতে লাগবে সে রেসপন্স তো এটার লাগিয়ে আমি আসাম সরকার আর মণিপুর সরকারের কাছে আমরা বিনম্রভাবে অনুরোধ যে এটা আপনারা সেফটি লাগিয়া এটা ইন্তজাম করুন স্কটটা যদি আরও স্পেশাল করতে লাগে তো আরও স্পেশাল করুন করিয়া এটা একটু সেফটি দেন আর না হইলে আমরা যদি এরকম যদি চলতে থাকে তাহলে তো বাধ্য হইয়া ড্রাইভারগুলো যদি গাড়ি চালায় না ড্রাইভারগুলো যদি আয় না তাহলে আমরা গাড়ির তেল কীরকম পাঠাইমু তাহলে তো আমরা তেলও পাঠাইতে পারতাম Krista Kumja Lising Magachamapan Marfumari da Linkat Kiba, Bangladesh ki Amatangairaba Mahiroi Loop, Bangladesh Manipuri Satra Samiti, Bamsas ki Chahi Nipu Suba Kumon Thorom, Makal Maka Thorom Kaya Galoinana, Mahiroi Singda Scholarship Su Yentokre, April ki Tangtaramba Panda, Silet Leiba, Central Muslim Sahitya Sansad Hall Room da, Thoromadu Pangthoki, Bangladesh Manipuri Satra Samiti ki Chief Advisor, Asem Satyajitna Sponsor Toduna Isai ki Thorom Su Pangthoki. Thorom asiga mari lenana Anisuba Session da Silet City ki Mayor Anwarujaman Chowdhury na Chief Guest oiki. Convention da NM Educational Trust ki Chairman L. Nandalal Singhana Primary amasung Junior Scholarship 2023 phangba Mahiroi Singda Sel amasung Saktak Jepi dunai kai khumnaki Thauramda Special Guest oina Advisor Saram Promote Advisor Thenguzam Hiron
Nilmoni Bidan Nihar amasung Mujahuddin Ali Sohel loinana Advocate Abdul Matin Sarukyaki Samiti asigi lisinganiga kunmari dagi lisinganiga kuntaruk phawbagi President oina Mayengba Mukesh General Secretary oina Siddharth Singh amasung Organizing Secretary Rohan Singh Bukhan ki haina Agartala dagi phangba pawa sina hairi Bangladesh Manipuri Sabha Samiti Samvidhan Natung Inna Chatkani Samiti Samvidhan Yadava Thabak Matta Aikoi Pangtok Boy Samvidhan Natung Inna Bangladesh Naiva Sadra Satri Mayam Punamati Sahabat Lampian Nazarkani Habatu Bangladesh Manipuri Sabha Samiti Solusi Koina Matan Chana Pantokani Mayapun Nama Aikoi Damada Isuri Mupanda Khomjinba Pao Thangjam Misna Chanuna edit toba International Anthology Saireng Lairik Flame of the Distant Mountain Larigasi Hauki by Brigitang Trani Panda New Delhi gi Dindayal Upadhyay Mark Talaiba Sankar Bharati da Phongkre Larigasi May Love Heal the World Haiba Mingthonda Mamang da Phongkiba Anthology Sing Adugi Makha Chatharakpa Homsuba Sarukni Mapung oina larigasi COVID matamda malemgi awana taraba miyamgi damak mateng panganabagi pandamda phongba haukibani ningsingba yai May Love Heal the World ahanba volume phongba da phanglakiba sendongdagi lupa lising kuntaruki senpam WHO gi COVID fund da tengbangki aduga lupa lising taraki senpamna Prime Minister Care Fund da hapsinki anisuba phonglakpa volume dagi phanglakiba sendong lupa lising tarani thoina UNICEF da tengbangki hairi Handak phong liba larik asi yon bada phanglakpa sendong kudingmak Manipur gi awana taraba miyam gi damak kathokani haina pawasina makha tarakle larik phongbagi tharomaduda Sahitya Academy gi Indian Literature gi guest editor aiba critic amasung artist Sukrita Paul Kumarna athoiba mitunglen oikhi aduga aiba Dr. Omorendra Khatua former secretary MEAA amasung AB Medha Kumari assistant professor Sahityavati College Delhi University na guest of honor oina sarukjaki thoromaduda Kritika Krishna na moderator oibiki aduga AB amasung editor Misna Chanu loinana AB amasung IAS officer Neha Bansal sarukjaki thoromaduda Neha Bansal Misna Chanu Sadbir Chadha Janvi Atri amasung Master Saswant Rao na chingbana masa-masa na iba sereng pathok nakhi. Maybe it's easier to take side and love one side and count the injustice or wrong than blame the other till we start hating them or hating ourselves for one or many reasons. But the harder thing is to see both sides and not to cry or count the pain they have inflicted to one another, the loss they have caused to one another, and to watch them shedding their innocence like the autumn leaves, and spring is only a mere dream. Mapan Manipur da Sumang Lila drama amadi theater gi lamda mating leina kathokpa galunana khunai asigi thagol kya tobiramba Manipuri Sahitya Parishad Assamna Nitya Bhushan Mingthol pikraba oja Yumnam Indra Babuna laikitabada Manipuri Sahitya Parishad Assam gi maru sanglen siljarda April gi tang kunda Parishad ki president Ngangom Joy Kumar na mipam mapu oiduna abapa phongdokpa gi mipam ma pangthokre mipam asida IS Tingom Sahitya Bhushan Manipuri Sahitya Parishad Assam amadi L Bir Kumar Secretary Assam Manipuri Kala Academy Siljarna akhanaba mithung sing oibiki Dr. Kunjalal Jendrambam President Manipuri Theatre Center Assam and Manihar State Awardee Y. Prafullo President Manipuri Sahitya Parishad Assam Silchar Masa Advocate N.G. Ramakanta Singh Legal Advisor Somor Luang Secretary Manipuri Theatre Center Assam Khaidem Bimbhavati BP All Assam Manipuri Women Mairapaibi Coordination Committee Amadi S. Gauranitaina Laikhidraba Oza Yumnam Indrababuna Sumang Lila Drama Amadi Theatre Gilamda Tobiramba Kudol Singhu Palladuna Wangangki Amadi Mahakna Laikhidaba Si Kunaya Sida Mensin Bangamlaroidaba Mangjaba Amani Haina Phongdoknakhi
ꯃꯤꯐꯝꯒꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯅ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯔꯨꯅꯕ ꯃꯤꯅꯤꯠ 2 ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯧꯅꯤꯖꯈꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯔꯤꯁꯠꯀꯤ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯦꯁꯔ ꯀꯦ.ꯑꯦꯁ. ꯙꯤꯔꯦꯟꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯅꯥꯝ ꯏꯟꯗ꯭ꯔꯕꯥꯕꯨꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯦꯄ꯭ꯔꯤꯜꯒꯤ ꯇꯥꯡ 10ꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯌꯨꯊ ꯐ꯭ꯔꯟꯠ ꯑꯣꯐ ꯑꯁꯥꯝ ꯃꯥꯏꯐꯥꯒꯤ ꯄꯣꯏꯂꯥꯄꯨꯜ ꯁ꯭ꯇꯗꯤ ꯁꯦꯟꯇꯔꯗ President Thangzam Projena mifam ma poiduna awaba phongdokpagi mifam ma pangthokre mifam aduda Tampak Mayim Sirajuddin Maifagi PP Tampak Mayim Rehanuddin na daista phamki Yumnam Indrababuna laikidabasi Manipuri khunai asigi arangba thon michak ama kenki bagumbani mahakna Manipuri khunai da thambiramba khudol singthaduna loiba nairaroi haina thoromda wangangladuna Seram Herajitna phongdokhi thoromga mari leinana laikidrabagi matik magunbu singtharaduna Rehanuddin Thangzam Projena Chingbana Wangangki, Maifagi Secretary General Tampak Mayim Salahuddin, Joint Secretary Maibam Sabiruddin Khan, Maibam Nazir Ahmad na Chingbana Mifam da Sarujaki. Mikhalga Mari Lenana, Lakhipur, Baskandi, Binakandi Amadi, Raja Bazar Block Marigi Oiba, Miamgi Kongsat ama pangthokre, Kongsat asigi Mangwenana, Kasar Jila Lengaki Sweep Cell gi Maigedagi Short Play ama Poilapul gi point ta pangthoki aduga Poilapul point gi hauraga Nehru College phauba rally ama miam punna chatminaki matungda Nehru College ta pangthoki ba Mikhal ga mari leinaba awareness campaign da voter singna masagi hak manghandana vote thadana ba asina chingba maroiba wafam kaya wangang loi singna phongdoknaki rally asida state election icon Mr. Rakesh Banik Nursing Bay DDC Kasar, Dr. Anurabha Bhattacharjee, Nodal Officer Sweep Cell, Dr. Subhojit Chakraborty, Principal Nehru College, Mehboob Alam Loskar, Deputy Director NYK, Sasank Nath, Lolon Prasad Gola, Mosumi Ghosh, Sweep Cell, Biplop Kumar Nath, DPM SRLM na chingba Miyogyana Sarukjaki Hairi. Lying Tho Sanamahi Thogul Kanglup Lakhipur Kasargi Chahigi mifam pangthoktuna anoba body semkhre nungphau lakai da leiba ireima lairembi community hall da April gi tang 18 da khangem biswanath na mifam ma poiduna pangthokiba chahigi mifam aduda thawal kanglup asigi general secretary R.K. Sukumar na chahigi pautam pikhi mifam na kupna khanaraba tungda Nongthombam Birenbu president Mutum Bijubu vice president R.K. Ashok Kumar bu General Secretary, Kangabam Wanglen Khomba bu Assistant Secretary, KCR Oina Maitan Kaisamam Doren, Amasung Khomjinba Hemchandrana, Pauroi Hanjaba Oina Khanki, Loinana, Sagatpam Biren, Khaidem Gaurahari, Kangabam Biren Amasung, Ayekpam Numit Leibu, Advisor Oina Khanki. Sanamai Thawal Kanglu Impal lagi headquarter de haitara moina ngamba mayam khaina raga amadi kasada leiba mayam singna tawraga khomjal laga paisa se 61000 ka bani adu kon na am 4000 amaga ngonda thabi rei kunna 65000 se tawraga khoina khun sangam ma yen ki aina ngamjaba ai lammati ama rainthong sanamahi gi laisang amtang sana ba aina donate amkati tawi asikhangna aina 2024 manungda aina tawiba Tha asigi kuntarukta anisuba tangkaki oina pangthokkodoriba Outer Manipur ST Parliament Constituency gi mikhalasiga mari leinana pangthokpa sweep campaign gi saruk ama oina ngarang Jiribam gi District Election Officer Krishna Kumar na bike rally ama lamthakre lamthabagi thoromadu do wangangladuna CEO Jiribam Krishna Kumar na hai Mikhal khudingmak miyam gi asagi anoba khongthang amani mikhalasina maruaina ihana pot thadagadaba voter sing Chahi marfu mangagi mathakta leiba voter sing amadi nupi voter sing da ahenba midyeng thamli mahakna makha tara duna hai pangthokkodoriba 39 suba lok sabha mikhalasi asoi angam yaudana mai pakna pangthok pangamna bagi damak haukiba tha ani asida Jiribam district da district election office na sem sabagi thabak lokatuna lakli Mikhal haibasi miyamna masagi apama mihut khanjana bagi tanja mani maramaduna
Mikhal asida district asigi vote thadaba yaraba mioi kudingmak thoraktuna masa masa gi vote pinanaba mahakna appeal tawkhe. Bike rally lam thabagi thoromaduda Jirigi SP A Ghanashyam Sharma, Assistant Returning Officer ADC Jiribam Thokcham Manoranjan, Nodal Officer Sweep Amit Sakolsem, Jiribam Municipal Council gi Executive Officer Moirangtem Surjit Loinana, Civil amasung Police ki makok thongba official sing saruk yakhe. Interaction and awareness program organized in different schools, colleges, and there was also interaction with the different self-help groups, and a special focus is being given for the first-time voters and 85 plus voters and women voters. Overall, our focus just to encourage and motivate each and every voters of the district, because whatever preparation we are doing from last 2 months for the smooth and peaceful conduct of election, it will be meaningless if voter participation would not be there. All Jaribon Sports Academy Hailakandina Sinduna Sajibu Sports Meet ngarang dagi Madariparda ngarang thangjanumita haukre ngarang sanakiba football match singda Jaribon FC amadi Tingongpul final da khong thangjinkre. Sports Meet asigi ngasigi thoramda marathon amadi thangta pangthokani hairi. Tha asigi taranithoidagi hauduna All Jiribam Sports Association AJSN sinduna Jiribam Higher Secondary School gi sanapungda team taramathoina saruk jaduna sanariba ahanba KH Arabzan Begum Memorial District Level 5A side Sub Junior Boys Under 15 gi football tournament ki ngarang sanakiba quarter final league round da ahanba match da Oriental Club na PSG bu goal Nipan Suino da maitiba piki ani suba match da CKCB na goal manga amada maitiba piki ngasigi quarter final league round da ahanba match nungthil gi pung ani ga minini pumanga da Leisem Club A ga KMYC ga sanagani aduga ani suba match na nungthil gi pung ahum ga minini pumanga da Sunrise Club ka CKC ga sanagani. Khomjinba Pao Healthcare amadi Paramedical Science da University Grants Commission na sakhanglaba chahi amagi diploma chahi anigi advanced diploma aduga chahi ahumgi Bachelor of Vocation course tamba yaragani. Institute of Medical and Paramedical Science Silchar amadi Gracewell Hospital Manipur Silchar anina kusamnaduna Lingya Vidyapit University Faridabad ki makhada course asi tambiba haure. Healthcare ki field da skill development oiriba Medical Laboratory Technician, Operation Theatre Technician, Physiotherapist, Radiology Imaging Technician, Patient Care Management na chingba 12 pass taurabasing na tamba yaraba coursing asi tamduna isana isabu thabak bijabagi kudong saba lobiyo aduga nursing, yoga attendant, first aid training, emergency medical staff amadi RMP course na chimbagi atenba matamgi oiba course singi tamaktasu admission haujare. SMDEP Civil Hospital Silchar da practical tobagi kudong chaba su thanjari. Akupa marol gi tamak Institute of Medical and Paramedical Science Ismail Market Central Road Silchar da lengsimbirabu natraga mobile number 93957324456 da of Hongabiu. Nungairaba Pao Kasar Pulertolda Holistic Therapy Center ama hangdokjare yoga acupressure amadi physiotherapy gi matengna adomgi khwang naba khud haigatpa yadaba khu tangda naba saru amadi singli naurida nungaitaba paralysis asina chingba akchangi nungaitaba kaya laengnana bagi tamak ngasimak lengsin birago Senior Consultant Yoga Acupressure and Physiotherapy Specialist in Ortho and Neuropain Dr. S. Chandrababu Singha Holistic Therapy Center Nilmohon Complex near Muscle Gym OB Road Fullertol Kasarasam Nongmaijing natabada numit khudingi ayuki pung 8 dagi numidangi pung 3 phawba layengzari
मोबाइल नंबर 8638078821 ने अरोइबदा मरुओइबा पाव अमुखन्ना सेबा नलौबा SSLC परीक्षा की रिजल्ट ngarang haidokre पास तौबगी चांग सादा 83.8 ओइखि राज्य की मुख्यमंत्री डॉक्टर हिमंत बिस्वा शर्मा ngarang बराक तंपाक की मिखल गमरी लेनबा मिफम कयादा सरुक याख्रे ngasi केंद्र की होम मिनिस्टर अमित शाह सिलचर दा थुंगलरगनी जिरी इम्फाल लंबिदा ऑयल टैंकर सिंगदा नोंमै कापसिनबगी थौदोक अदुबो मोइनारबोन ऑयल टैंकर ड्राइवर एसोसिएशन न कन्ना जानिंगदबा फोंदोखरे मखल मखा थौरोम कया गलोइनना बांग्लादेश मणिपुरी छात्र समिति की निफु सुबा कुमन थौरोम पांथोखरे थांगजम मिसना चनु ने एडिट तौबा सैरेंग लाइरिक फ्लेम ऑफ द डिस्टेंट माउंटेन न्यू दिल्ली की शंकर भारती द फोंखरे मिखल गमरी लेनना भोटर सिंगु पुगनिंग थौगतुना मफम मफमदा स्वीप कैंपेन पांथोखरे अमसुंग लाइंग थौ सनामही थौगल कांगलुप लखीपुर की चही की मिपम पांथोक्तुना अनोपा बोडी सेमखरे लखीपुर ऑनलाइन यूट्यूब चैनल की पाव संदोक जबा ngasi gi oinadi matang asida loijare